Alegasaun Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Domingos Barreto husu tribunál atu aplika pena efetivu tinan 5 ba arguidu DCB, no devolve fali osan hamutuk 31.000, enkuantu ba arguidu JL, Ministériu Públiku husu tribunál atu apresia ba deklarasaun arguidu nian. Iha segunda-feira ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili kontinua halo julgamentu ba kazu falsifikasaun dokumentus veteranu ne'ebé komete husi arguidu na'in-rua. Iha sala julgamentu, Ministériu Públiku deklara deklarasaun husi arguidu DCB. Iha sala julgamentu, Ministériu Públiku deklara deklarasaun husi arguidu DCB nian provadu hotu ba kazu falsifikasaun dokumentus veteranu nian iha munisípiu Likisá. Tanba ne'e Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Domingos Barreto husu tribunál atu kondena arguidu DCB ho pena efetivu tinan 5 no devolve osan veteranu nian ne'ebé nia simu ona durante ne'e hamutuk dolar 31.000 ba Estadu. No ba arguidu JL, Ministériu Públiku husu tribunál atu apresia ninia deklarasaun. Aleinde ne'e, parte defeza ba arguidu DCB, Defensór Públiku Estajiáriu Diamantino Amaral husu mós ba tribunál atu aplika pena justu ba arguidu. Enkuantu defeza ba arguidu JL, advogadu privadu Câncio Freitas deklara, antes ne'e iha sala julgamentu arguidu JL nega faktus ne'ebé Ministériu Públiku akuza ba sira. Nune'e mós arguidu DCB nega faktus sira tanba arguidu DCB eskola iha ensinu sekundáriu no hatene prosesu sira ne'ebé iha komisaun omenajen. No osan ne'ebé arguidu DCB falsifika dokumentus veteranu ne'e, arguidu benefisia ba nia an rasik. Nune'e parte defeza husu tribunál atu absolve arguidu JL husi krime ne'ebé Ministériu Públiku imputa, tanba arguidu JL la preenxe elementu krime falsifikasaun agravadu. Nune'e iha tinan 2008, Komisaun Asuntu Antigu Kombatentes ba Asuntu Veteranu FALINTIL inisia hikas rejistu mártires sira ne'ebé mate iha funu laran hodi hetan pensaun sobrevivénsia. Hafoin anúnsiu ne'e, Servisu Asuntu Veteranu FALINTIL, pensaun sobrevivénsia, hahú simu rekerimentu husi ema na'in-haat ne'ebé rekere atu hetan direitu ne'e ba mártir Mauleto, ho inisiál JDJL, ACZG, no DCB. Depois de halo selesaun ikus, mai iha lista naran arguidu DCB mak hetan atribuisaun ba pensaun sobrevivénsia mártir Mauleto. Arguidu JDJL ne'ebé ligasaun parentesku mártir Mauleto hanesan maun-alin labele hetan tanba nia rasik hetan ona pensaun. Enkuantu tuir deklarasaun husi arguidu DCB, katak iha tinan 2013 to'o tinan 2019, hamutuk dolar 31.000. No osan sira-ne'e, sira na'in-rua fahe ba malu. Iha audiénsia julgamentu ne'e, prezide husi juís koletivu Zulmira Auxiliadora, Ivan Patrocínio, no juís estajiáriu na'in-ida. Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Domingos Barreto. No arguidu na'in-rua hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku estajiáriu na'in-ida no advogadu privadu na'in-ida. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.